Nipi ni, October 25. Tuni sim ding: Samuel nihna a lian 9, a neu 1 pan 7, a neu 13. Mephibosheth in kumpipa sabuai-ah an ne tawntung a, a khe a lang mihin a zaw hi. Samuel nihna a lian 9, a neu 13. Muibun nasep. Friedrich Buechner i Takcin Thubu, Dresden i a beikuan lamah a etlawm mahmah khat om hi. Tua tangthu sunga limcin siama pangpi Gildas pen a khuk pana a tawng a khete lak dingin a kingamhna ciangkhut a lak sawm leh hoi vat hi. Dresden zong diangto in amah na man hi. Gildas in, "Cimawh man ngel ing," ci hi. Dresden in, "Tua bang piang hileh a tua ci lo kua om lai zang ding," ci kik a, a tawptawpna ah khat i puk ciang khat le khat kihuh ding hi hang. Tua pen a man neisun nasep hi lo hiam, ci hi. Samuel nihna a lian 9 sungah Saul innkuante tunga migitna a lak nuam kumpi David tangthu kimu thei hi. Tua ah Mephibosheth kici Jonathan tapa khat om lai hi. Amah a khe zaw hi. Mephibosheth pen kumpipa kianga a kipaipih ciangin kumpipa thugen a zak pen, "Na pu Saul leitang khempeuh nangma tungah kong pia kik ding hi. Nangmah in ka sabuai-ah an na ne tawntung ding hi," a cih bangin tu-den takpi hi. Pasian laibupi pen David, mi thahatte, galkapte, kumpite le kumpi gamte cih bang ngilhmawh tangthu vive tawh kidim a, movie-te zat deuh nam tawh kibang hi. Ahi zongin Lai Siangtho in itna kilakte zong phawkin a cimawh mi khat tunga etlawm taka itna lahnate zong nusia tuan lo hi. A dang khat tunga huhna a pia mi khat thu cihte zong na phawk veve hi. Tua a te zuazua a gol zeza limte a ven ciangin Mephibosheth tunga David lah namte dan itna migitna pen mah a tawpna ah a man neisun pen ding nasep hong hi ding hi. Tua mi khat huh cih pen nang le kei in nisima i sep theih dingte ahi hi. Na nuntakna sunga Mephibosheth cih pen kua hong hi ding hiam? Tuapa bangci huh ding na hiam? A thukhual Pasian, ka nuntakna sungah ka huh theih ding mi